Güei quiero entamar esta interpelación falando n'asturianu, como reconocimientu a una llingua que, al igual que les cercaníes ferroviaries, ta arrequexá y en procesu de desaniciu por mor de quien gobernó Madrid toos estos años y de quien equí yos sigue el pasu. Unes cercaníes, les amarielles de la febe vieya y les colloraes de lo que yera Renfe, pa les que paez que se redactó a propósitu d'algún párrafu del Estatutu d'Autonomía. En especial, aquel que fala de la protección, usu y promoción de la llingua. Protexer, usar y promocionar. Xusto lo que les cercaníes necesiten. Llingua y cercaníes aseméyense en munches coses, y voi dir faciendo la última comparanza. Les dos tán cerca morrer, y non será esti grupu el que dexe de caltener viva la so llama. Na Xunta y na cai falemos asturianu. ¡Ye cosa nuesa!